tuaj, peb tuaj hais tuaj plaub. Yog li ntawd no, yog li koj tsis zoo siab li los, tsis zoo siab li no mas yog li ntawd mas peb mam nug lawm qhov no kuv hais rau koj hais tias yog li mas koj chim heev lawm, thaum koj khiav lawm ces koj chim heev lawm ces vauv Tsheej, yog li ntawd no niag ntxhais hais kiag li no ne koj hais cas mas koj puas yuav yuav los koj tsis yuav los mas? Kab hais tiag tias hais rau nej cov txiv hlob txiv ntxawm sawv daws na, kab tias yus ces yus nim yuav no, yus poj niam ces yeej tsis yuav na. Koj yeej tsis tso mas? Yus yeej tsis tso no, yeej tsis yuav, yus poj niam ces yus yeej yuav no. Tiam sis kuv hais qhov no mas kuv hais uas muaj dab xyoo nyob no thiab kuv yeej yog nej kwv nej tij tag nrho thiab kuv hais tib los tias kho kom zoo xwb. Tej lo lus phem no nyob tom ntej koj tsis hais, koj puas hais los mas tej lo lus phem. Kuv mam hais rau tus ntxhais nws mas nws npau heev lawm, nws nyob hais npw kheev lawm mas nws lam hais tab sis mas tseem ceeb tias yuav tus txiv xwb. Kuv hais koj na, vauv yog koj tias ua li ntawd nej cov hlob hais li ntawd, nej hais tus poj niam tso, peb mam li ntawd. Kuv hais no rau koj tias ib yam li dab laug lawv yeej tsis tau hais tab sis mas zoo li cas los kuv yeej teeb hais tias neb tsis tau txog xyoo ntawd yog muab hais txog nom tswv ces twb tsis yog neb rau txim lawm, neb muab dab xyoo thiab uas nim no tshoob txog nkawd rau txim lawm. Nkawd rau txim ua ntej los zoo no na, vim ua cas tau kuv hais li no na. Zaum no dab xyoo no yog koj txiv yog tus kwv kiag, tshoob txog yog tus txiv ntxawm kiag ces nkawd tias tim neb pub kev huab ces nkawd ces ob tug no ces mag kaw ua ntej nkawd kis yuav. Na kuv hais no neb paub mus, kuv hais no vim ua cas kuv hais rau txiv ntxawm no. Yog neb tsis hlub neb niam neb txiv lawm ces hnub no ces nkawd rau txim ua ntej, neb nrauj tab hnub no lawv tias no thaum twg kev muab hnub twg no ces tus no yus muab neb niam neb txiv ua ntej txim. Ces kuv hais ib no no na ces koj, yus yog tus txiv neej ces txoj cai yus tuav ces kuv hais no, tus ntxhais hais li no tab ib ntsis peb mam ntuas rau npaj ntau rau. Hais li no muab xav yeeb no yog tias nej hais li nej ces kuv yeej tsis zoo siab li. Tsheej ces twb ua npaum no rau kuv, twb hais npaum no rau kuv los kuv hais los nej tsis tsis pub kuv. Koj yeej tsis kam nyob li mas. Hais li no, Tsheej twb hais npaum ntawd rau kuv los cov lus uas Tsheej hais rau kuv, kuv muab hais los Tsheej twb tias kuv dab ntxim dab. Zoo no nyob yus zoo cas, txawm tias nws muab yus tua tuag kiag los nws yeej tias, niag ntawd ces xav xav tuag nws tuag nws, nws yeej dab li no. Tej lus no nws twb tias nws yuav muab kuv tua, nws twb hais muaj ib ob zaug los ntsis no los nws twb tseem tias kuv niam mus dab li ub li no. Es yog li ntawd no txawm kho los koj tsis nyob li los? Hais li no, Tsheej ces coj li no, nws twb tsis paub nws kev txhaum na. Koj, yog kho tas nws lav koj, koj puas nyob mas? Lav no nyob mas. Lav tom tej no nws txhob hais lawm ces koj nyob ces peb hais. Tsheej ces kuv yeej paub hais tias txawm tias nws lav tas los nws yeej coj li qub. Tsis pub koj hais lawm, kuv hais no xwb. Kuv hais no, yav tas peb tsis tau hais tab sis peb hais, yog vauv paub lawm ces koj paub koj zoo lawm ces kuv hais no rau koj na, yog tias peb yog yawm yog txiv yog hais koj tsis mloog ces paub ces koj los nrad los ua neeb tom thiab koj yeej tsis tsheej. Ces yog koj tias yog vauv nws paub paub lawm ces koj mam paub, koj tsis heev koj tsis siab tab ces tsum no peb cov, ces kuv hais li no xwb tsis paub hais lawm. Ib lo lus xwb tsis paub tsis mus luag. Tsheej twb yog tus hais, es yog tias yog no Tsheej yuav ces kuv yeej paub tias tej zaum yuav muaj qhov zoo, tej tab Tsheej na hais tas los nws yeej tias nws niam tsis tau hais, yus niam mus dab li ub li no. Nws hais li no, es yog tias yus rov qab los nrog nws ua neej yuav zoo qhov twg na, nws txawj dab ntau npaum no na. Es no tseem hais cas koj tsis nyob mos los hais cas mas teb lus lawm qhov no hais tsis yog liam lawm. Hais li no rau nej, Tsheej ces Tsheej coj li no, nws twb ua heev npaum no rau yus los nws tseem tias yus ces yus niam dab li ub li no, zoo li no txawm tias yus nyob los yus tsis zoo li. Es yog li no, li no uas vauv lav los koj tsis nyob los vauv lav no koj nyob mas? Lav lav li cas na, hais npaum no los nws twb tias nws tsis tau hais tsis lav li no ne. Txhawb lawm teb lus kuv hais tib lo rau koj tias vauv lav pauv mus ces koj tias zoo siab nyob ces peb mam hais qhov uas tom ntej no kom vauv txhob phem rau koj xwb. Koj txhob hais, yog koj txhob rau kuv teev luam, kuv hais vauv yog nej sib hlub lawm ces tom ntej no vauv hais ces tej no no tsis ua rau koj lawm ces koj tsum ces tsis pub hais. Koj neeg zoo los koj tsis yuav ces koj hais li ntawd. Yog koj yuav tus txiv tom ntej los kuv hais no yog peb Twb yog paub tham heev thiab, tsawg thiab chim thiab paub tham heev. Ua zoo, ua zoo ces peb hais kom ua zoo, peb hais kom nej lub neej zoo. Tim koj los peb hais qhia koj tsis paub pem ua tsam hmo los peb qhia koj. Tsis yog los Muaj cov niam hlob txiv ntxawm peb sawv daws hais, muaj ib txiaj ntxwb tswb Hmoob no nyob no vim qhov tej tau tuaj ntshai ib yim peb hais lawv tias nej cov Hmoob Yaj Hmoob mas hais li dag na yom. Hnov ne, peb hais nkawd los ib tug no nkawd nyob nram liaj nkaus. Koj tias nyob ces peb hais. Ces hais no, qhov no txiv Yub kuj hais li ntawd ces kuj hais luag tias txawm li cas los tej txij tej nkawm luag tias tus nqaij kuj tom rau na. Txij nkawm ces muaj peb hnub zoo muaj ib hnub phem. Luag tias kwv tij sib ceg tsis rau tus dab, niam txiv sib ceg tsis rau lub txaj. Ces txawm hais li cas los tsuav tsaus ntuj no vauv, koj mas koj yeej chim heev lawm, vauv yeej ua ntau rau koj tab sis hnub no peb tuaj zaum no mas kuv hais li no xwb lawv yeej paub tias vauv hais li rau koj lawm, koj thiaj npau heev li no ces kuv thiaj yeej tsis yuav ntuas thiab. Ces hais li no yog koj tias yog li ntawd lawm ces txiv Nyiaj kuj hais neb tus me nyuam li ntawd xwb ces koj hais lawm, yog yus ti dhau tus txiv no los lub neej tom ntej ua tsis yuav yus thiab me ntxhais. Zoo li Tsheej ces yus paub ces yus tsis muaj qhov zoo, nws twb ua heev npaum li ntawd, los nws tseem tias yus ces yus dag li dag. Tsis no nws twb txawj dag los mus ntawd na. Yus ua neeg nyob teb chaws, ua neeg nyob teb, tab yog tias sib ceg teb li qhov ces yus yeej tsis chim, tab yog tias sib ceg hais tias yuav muab yus tua, hais tias tsis xav yuav yus. Ho niaj hnub hais li no es zoo li no, teb chaws puas coj li no mas, teb chaws puas hais tias yuav muab poj niam tua no mas. Yog li mas tsis paub lawm, peb tsis paub hais li, yog li ntawd. Yog li ntawd mas qhov no mas tham lus thiab las tsis qhov tias yog koj hais txij li koj no mas, vauv hais tias tsis muaj no li cas no mas. Hais li no tej ntawd ces Tsheej yeej hais muaj tiag tiag li. Hauv muaj ntuj hauv muaj av, kuv yeej hais, yeej muaj ntuj muaj av hnov, muaj ntuj muaj av pom, kuv yeej hais raws li qhov muaj. Tsheej ces Tsheej yeej hais tias kuv ces kuv dag li dag, kuv tsa tes rau lub ntuj li no hais tias yog tias Tsheej tau hais lawm ces kom kuv tuag, kom Tsheej tuag. Yog tias Tsheej tau hais ces, yog tias Tsheej tsis tau hais ces kom Tsheej tuag. Ho yog tias Tsheej tsis tau hais ces, Tsheej tau hais. Ces hais li no xwb tsum na, tsis kuj hais lawm yog, yog neb tham lawm ces txeev muaj los tham ntev ces tsum li no. Kuj hais no vauv Tsheej yog li ntawd no, kuv hais tib los rau koj seb koj hais li cas, koj hais tias yog li ntawd ces nyaj sib tham li ntawd, ces peb tham kho xwb. Tias cas tau. Yog muab sib li ces kuj hais.